Khoroksa borokni video social media o belai khe viral wngwi tongkha. Kali mwtaino se yakung rok bai phnangwi phunugwi tongkha. Buini khuktwi saimankha o borok Damsorani hinwi. O borok tamo kaham da kobor? Tangwi hai khe yakung rok phnangwi video khlai phunukma kwlaikha. Video no paithak jora nai tongdi. Tei paithago o borok tamo sakha khwnai naidi. Ma samani thwimai kha se, sai mano mai. Ang pap tongmano mai kha, pap ni tongmano mai kha. Ang si sikha. Oja no hinja khai phung nok se, muni phung nok se. Muni hinma ang tanai khain to, ano mungsa khainai kwrwi. Maya nai hinma tanai khain to, nong si maya nong si kwrwi. Nong si doya, ano mungsa khainai. Ang hinma ang mokol mokol tongo nang, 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 tong ma tong.